Labang itum a-MP aphan ketheklong lake meeting ahut vang ma vangve ma vang chotlo. Arje ke. Lapu-an chotlo itum Amri along pen ke. To, aphrangsi Hamren abirta a-news kelang arat atum aphan nelitum ahin pen kardom nangchipiklo, kardom. Neli men Gobinson Bey. Lapen non neli Hamren abirta a-news channel ahin pen Hello Rong Asar pu ajai mek kedengpon. Lapen neli pini abangke lapu Amri ahomosti si neli nanghumri pon iklo. Lapen nelitum ladak nangchetong iklo rong asar aphan. Lasi alangli sitame nelitum lapuson apor nangchipidun thek apot alangliphan sitame nelitum ahin pen kardom pajir iklo. Kardom, kardom. Puthot lamthe arjupon thuik phina, labangke non MP apharman nelitum labangso ajai mek kedeng apot, labangke kedamtang BJP along kekhibom MP Horen Sing Bey, alangli ningkan pho kekhibom ahut ladak Amreng homosti aphan kopisi rat aphan MP scheme pu pen varsai keme kipi ketheklonglo, labangso aphuthak rat aphan thihek pen than pachini dun itha. Kardom, neli ke ladak Umpanai along arong asar thelo, neli men Elisis Ingti. Lapen la non Amri along president lo. Lasi Amri along kan ma kesung kejoi abangke neli penang ke chechini do. Lasi kasorsar ta kalilo, lake abinong alam lo, nelitum chelangdamlo pulote, kedamtang la ningkan pho ke nelitum ke thangta thekdundelo. MP a-scheme pu ke nelitum ke thekdun masi thekdun longle ladak Amri havar ke. Lasi nelitum la-an kesung angbong, alang itum a-MP aphan ketheklong lake meeting ahut vang ma vangve ma vang chotlo. Arje ke. Lapu-an chotlo itum Amri along pen ke. Pachini dun apot lasi puthot nangliphan arjupon thuitu. Lapen non kilik, MP kilik nangkele apor ahut BJP party pen Amarsing Tisso aphansi alangliphansi petoi dun iklo BJP pen. Alangli Land and Revenue EM sitame khibomlo. La Land and Revenue EM khibom ahut dak Amri havar along rat aphan lahai patta keron kopine varsai keme chetheklong ma lapen alangli non MP kachepatedun along jongsi alangliphan hai pehaidet pulote alangli ko-an rat aphan varsai keme vanpi thekji, lahai aphuthak sitame nangli ahin pen thihek pen than pachini dun itha. Kalang lo, mane la Amarsing Tisso alangli ke non MP aphansi ticket chepalongdunlo. Lasi alangli kedamtang Land and Revenue in charge ahut sitame ilitum Amri along ke, bai ilitum amonit atum ke, ongdung atum ke avarsai abang keme kali pusi ilitum abang ke chetheklong. Athe ilitum chelangdamlo puta, kahelo an ilitum jongdamde pin sitame ilitum Amri along ilitum chelangdam pusitame hala land patta abang ke nelitum kelongdun komo. Lasi along kaprek jongde itum dak Umpanai arlo tame nelitum patta kelongdun atum komo. Mane nelitum apply dunde lapu kali. Jok matha thai apply dunde pusi longdetlo pu. Tame nelitum ta kadokave ta patta ke nangkok mati di. Lasi kedamtang an tame nelitum patta abang ke apply dunbomlo sa nangkele aphai abang jumhak titi. Lasi alanglitum kechokchelo ne, mene itum ladak local MAC atum tong kechokchelo ne, sitame mene itum abang ke ale si thekdun longle kedamtang ta. Jongsi paidet pulote alangliphan ko-an ning chethe doi. Mane nelitum laso ateng lo pulote nelitum kedamtang ta kehai si alang ke Land Revenue in charge lo mati. Bonsitame itum aphan avarsai nangvanpi thekthe pulote la non kehaiji pusitame alangli hai pusitame nelitum ke ning kachethedun thai ave. Pachini dun apot, lasi puthot nangliphan nang-arjupon thuitu, labang ke Karbi Anglong arlo regional party atum dopiklo. Sitame non keklangdong, labang ke APHLC atumsi klangdonglo. Alanglitum keklem kedam nanglitum rong asar ahin pen koson thekdunlong, mesen puma kethekdunlong mate heno keklem labangso aphuthak sitame rat aphan than pachini tha. Aholo itum regional party lake ajat dolo, itum Karbi atum angbong lapu chephlak chephlek lasonsi mandetlo. Sitame ilitum chelangdamlo pulote khei aphan karjap lake APHLC helo. APHLC atum akeklem kedam abang ke alangtum kehai longledet lang tema lapotsi akethe kethe akam alanglitum abang klem un-edet. Sitame non kedamtang an alanglitum dukdet boidet pen alanglitum jail dam nang, areng huso nang pen sitame khei aphan abang ke alanglitum arjap thi. Lasi non kevang MP election sitame alanglitum aphansi ning ke kachethedun do. Athe alanglitum abang ke khei aphan arjap pivekpo pu abang ke. Lasi netum ta umpanai arlo sitame netum ongdung atum ke alanglitum aphansi support dunlo. Athe kedamtang ason ke chokchelo pusi non pen iphrang keme nangji aphan, ilitum ta khei kachingthur nangji aphan pulote alanglitum helo. Khei anokbe ke alanglitum binong lo. Oh, choro lo, nangpachini non apot. Lasi puthot alangliphan arju pon thuntu. Ladak Amri homosti labang ke lapu Meghalaya pen ahoi lo ladak. Lasi ladak ahoi along non kikhi bom asorkar atum, alanglitum ko-ansi sor aladak border aphan cherai komlo lapen komat aparty si la sorkar khi bom atum kedamtang Congress atum tame sorkar ingnilo lapen ASDC atum sitame khilo, ladak border aphan komat aparty si kecherai kom kechetheklonglo. Chelangdamlo pulote kedamtang an ke netum aphan party pen hui ke lake nangkelang ke zero pule pudet tame. Ba aphrang nanglitum kadokave ta arjulonglo chuning la border along alam a problem abang thedun dokoklo, lasi asai ke pen BJP party pen ini ke nanglang laso abang ke. Tame alanglitum kechak tekang pen alanglitum kemang an tame pachunche lake, alam abang ke lamchak si manchok. Lasi laso lamchak bai pachunchedet. Lasi non kevangji MP komat lone kehaiji. Ba hala hai atum aphan ke netum ke akharam de, lasi APHLC jongsi hai pulote alanglitum aphansi akhalo. Alanglitum si kedamtang ansose border abang ke nanglang kipo pusi alanglitum aphansi ningthelo. Pachini non apot. Lasi puthot nangliphan arju pon thuntung abang ke ladak Amri homosti abang ke nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council asehem along kachetoidun Maslai, alangli ke Tiwa, Tiwa si ladak Amri homosti aphan ke EM khi bomlo. Alangli Tiwa arat lapen lapu Karbi arat ko-ansi kelang kapachimilai nanglitum kachetheklong? Lalo, latai isi alam lo netum kadokave aphan kachethan alam lo, netum Amri along, Amri arlo kesung kepho abang ke angtan atum ke chinidun det tahai. Lapen adhok atum abang ke la kedun pajai paju atum abang ke mane latum aphansi chodun longchotlo. Netum kachetoidun lake kadokave aphan lo, netum Amri aso aphan lo chetoidun. Tame netum aphan lason akeplak keplek lapuson duk netum chetheklong. Athe example alam Orunodoi sitame netum non neli ketong ikhan laso list abang vantong nedetlo. Ta laso list pen langdam sitame Tiwa atum si aphai nang-ong nanglo. Netum Karbi atum, ba netum umpanai sor ma kelong ma selongle. Kelong ke netum ke umpanai ke rongsopi arleng ongdung. Sitame netum kelong aphai ke 10% ta ave netum along ke. Lahelo keplak, keplak ne pleklo ne sitame netum ke komsomlo. Jada varsai sitame. Lapen government avarsai punon, pine avarsai punon netum aphan ke thangta avelo. Athe alanglitum si ong non lakai abang ke, itum office tin tame langdam pulote ongdung ke Tiwa atum si dominate lo. Tiwa atum si saguri pusitame keklem ke-onglo. Itum ke bang pharo pen inut. Lapuson ta doma ave ma ponlo itum Karbi atum abang ke. Lahelo itum Amri along kesung pen non iphrang itum kematha pakakep te itum sungjilang. Lapen alangliphan puthot kejutsi alamthe arju pon thina. Labang ke ladak Amri homosti arat akesung lapen ephrang kevangji mesen apharman alangli rong asar ahin pen kopisi rat aphan lamthe kepaklang labangso aphuthak sitame than pachini-ik sinang. Lasi netum ke Amri along kachelang ningkan thom phli dolo neli sitame rong asar meiphu keman. Si netum kesung ke lake kadokave ta nangchinidunde, athe netum klemlo atum si chini. Lasi neli Amri arat aphan kachiningri kangtung abang ke, non adihu abang ke ilitum matha peme pen le, ilitum vote sitame, ilitum ador suda vote sitame chipidun nang. Kedamtang ason, lason chong-ibo, lason chong-ibo pulo abang ke ili lason support dambomlo. Si chelang nanglo pulote itum Amri along ke non pu anta rong asar sa ke anta itum cheron longle lang. Lasi lahai problem thepik apotsi ilitum ikhei aphan kachinghon atum aphansi ilitum ardi pivek nangpo. Lasi neli Amri rong asar, rong asar hui pen le kehang kalilo tema, sitame neli rong asar hui pen kachiningri abang ke, ilitum Amri aso abang ke, non abang ke, ining isipet dora, ilitum iphrang keme kechok-i avarsai ahin le chelangdun nang, nangchotlo, kardom.